3, 2, 1, ewch i guddio! 10 lleoliad, 8 o sêr Stwnsh ac 1 gêm guddio epic. Tic-toc, mae'n amser cuddio. Dim ond amser. Mae'n rili drewi! Fi'n stryglo. I gadw fe! Gael chi! Oh my God! Y tro diwetha, dianc o'r ganolfan siopa, a rai yn neud yn well nag eraill. Fi ddim yn lecio'r gêm hyn. Oh, no way! Oh, tro gynta! Oh, no way! Yeah! Da ni rhywun! Sa'n credu bod pwynt ni drial. A gêm bingo! Bingo! Yn chwalu gobeithio yn y tîm pink. Ta-ta eto i Leia. Ond, Gareth a Becca yn cael brwydro am wythnos arall. Chi, be bynnag chi'n neud wythnos nesaf? Nawr, ni wedi cyrraedd y rown gyn-derfynol. Hei! Da ni wedi dianc o'r ganolfan siopa na. Rai yn gynt nag eraill. O ie, bron rhaid ni alw'r frigad dan. Mor hir. Ond teimlo bod ni wedi bod yna am byth. Nes i wneud yn y diweddw, ia? Oh, just about, ie. Nes i C-class. Ie, wel, rwan, da ni wedi mynd tro i'r goedwig ar gyfer y gêm ola ond un. Ond faint o dima fydd ar ôl pan fydd y gloch yn canu. Mi fydd y gêm heddiw yma yn her a hanner boes, achos da chi yn mynd i orfod trio cuddio efo'r inflatables mawr yma. Noc ti mas yna. Reit, gynnau'n syniad sut da chi yn mynd i guddio efo hein. Joio, men. Mae gennym fi deimlad bod hi'n mynd i fod yn inflatable. Fi ddim eisiau meddwl nôl i'r ganolfan siopa. Oedd wythnos diwetha yn wythnos... Dwi jyst eisiau anghofio fe. Dwi wedi troi talen Ydyn? newydd rwan. So ni'n meddwl am y peth yna. Hacio'r emosiynau yna i gyd ffwrdd Ie. a dwi'n barod am her arall. So yn fan mawr o inflatables ar ôl stadiwm. Na, nes ti stryglo fanna, do? Ie, do, felly so'n siŵr gobeithio na ni ddim well tro yma. Ti'n hapus? Ti'n gwybod, o'n i real boi yn y stadiwm efo'r inflatables, so... Na i gario chdi drwy hon. Fi ar ben fy hun, unwaith to. Mae Leia di gadael y gystadleuaeth. A ie, fel fi di arfer dy fe erbyn hyn. O, dwi jyst eisiau dweud diolch am gael fi. Wel, na gen dewis ni o fe cad. Ond fi oeddech chi isio i ymuno efo chi. Ie, bydd well fi gael ti na Jed. I wedi gwir, Leia. Fi'n teimlo lot o ryddhad cael ti yma gyda fi. O, Pam, yw wedi bod yn gwaith caled jyst ti a fi? Na, ddim o gwbl. Tro dwytha, oedden ni'n y coed, so just iawn i ni ffrio, felly rhaid ni wneud siŵr bod y coed ddim yn cael yr un dylanwad arno ni tro yma. Ond, wnaethon ni ennill yn, dod? Ni wedi bod ar dop y sgorfod oherwydd mae fi a Hugh wirioneddol yn ffrindiau Yndan. o dda. Yndan. Felly, mae'r chemistry chi'n gweld wedyn yn ffug i'r camera, mae fe'n dod o'r galon. Yndi, a da ni'n di ffrio, di'n un waith. Di'n un waith. Dim un waith. Di'n mynd i'n un gêm. Sut ni am guddio gyda hwnna? Pwy a wyr. Felly na jyst, t'mo, gadael air allan o fe a gael yr awr. Mae'n rhaid dde. Lle ni dde? Na? Na. Come on! Come on! Cuddio gydag inflatables yw'r gêm heddi yng nghanol y goedwig. Mae'r pwysau'n uchel ar y tîmau sydd ar ôl. Does dim lle i bawb yn y ffeinal wythnos nesaf, a fi, Cadi a Leia sy'n chwilo. Gwyliwch, ni ar eich ôl chi. 3, 2, 1, Ie, ewch chi ar inflatable mwyaf, boys. Cant o eiliadau sydd gyda'r tîmau guddio cyn bod ni'n dod. Ydy'n plan gar? Dene. Mae angen Leia ragor, fi a Siac yn mynd i gael bardi. Swn i yn licio dal Gareth a Becca gynta. A fi! Dyna bach o bias. Pam achos o'n nhw di aros mewn a est fi mas. O, na. Na. Gallwn ni fynd rhwng. No. Dwi'n bod meddwl bod Lloyd yn hapus iawn bod fi wedi dewis ar y ddifyn iawn farth ma. Lot o stingies fan hyn. Mae'r gêm yma di neud i gyd chdi bach yn paranoid, dwi'n meddwl. Maen nhw reit fyna. O na. Beth ni'n mynd i enwi'r crocodile?
Brynmor. Seimon? Ia, Brynmo. Becca, Gareth a Brynmor, te. Wyt ti'n meddwl bod Jed yn mynd i wneud? Grych, boi. Boi grych. Aw! Lloyd a Hugh. Boys grych fyd. Ie? Grych. Settlon ni fama. Isa'r Brynmor. Aw! Aw! Mae Lloyd yn cael ei dal. Gyda dal yn bwyllion. Fi'n gweld Lloyd a Hugh o fyna. Stingis mae Lloyd yn gael nhw. Cer hebddo fi, Hugh. Na, tid. Oce. Boys, sorted. Sgyn ti'n lygaid barcud? Mae yn spot o sawl gwaith ni'n mynd o gwmpas, mae'n cael ei mynd chac. Fi gweld rhywbeth. Ddim wastad rhywbeth ni moyn gweld. Hyfryd. Sedd fach arall. Ti'n mynd i... Da iawn e. Diolch. Co fi'n gwidi. Tid, stopio gwyno, dylai. Y pethau fi'n gwneud i chi lot, Stwnshwyr. Da ni dal yn di ffindio spot eto. Mae Lloyd dal yn cwyno tu ôl i fi. Reit, amser ar ben. Mae'n amser i ni fynd i chwilio amdanyn nhw. Come on. Shark, ti'n oce? O'r holl inflatables, mae'r un mwyaf a'r un mwyaf lliwgar. Be, edrych? Ti'n meddwl mae hwnna'n camouflage? Na, ond... Da ni we ar y blaen. Lloyd a Hugh ni. Ie, Lloyd a Hugh. Reit, athyn nhw ffordd ma. Dwi'n meddwl, do. Da ni'n mynd yn dyfn i fewn i'r goedwig, gwen. O, corin yma. Hwna wompa. Mae Jed yn ffas, so dwi'n meddwl bod wedi mynd yn bell o'r man dechrau. Nis cael Brynmor hefo ni, rili. Mae'n neud yr holl broses o eistedd ar y gwair lot mae'n cyfforddus ydi. Yndi. Dwi, ath Gareth a Becca ffordd cwrdd. Chi eisiau mynd ffordd na, te? Pwy ti'n meddwl bod nhw wedi ffeindio cyntaf? Hugh, os fi'n cael fy dal, gan y dal pwyth yna unwaith eto, dwi'n addo, dwi'n ddim yn chwarae ragor. Mae Lloyd i pwdi. Ie, i'n neud y penderfyniadau, Cadi. Wedyn allu beio hi os ni ddim yn ffindio unrhyw. Mae'r gêm di dechrau, boys. Dyna fo Reit mewn fyna, ie? Ie, o dyna ni jyst gorwad yna fo. Ffordd un, dwi'n meddwl. Oce. Da ni'n mynd yn bell iawn, do. Be dwi wedi dweud? Llygaid barcud. Lle da, do. O, mae'n rhaid neis bod mewn tîm lle da ni ddim yn rhedag. Sy'n gallu bod fyna, mae lot o ddrain fyna. Hugh, be am ti cwestiwn? Pawb jyst cymryd eiliad, okay, i edrych pa mor anhygoel di hwn. Ei, Jed, dim raglen David Attenborough hwn. Nes ti wedi clywed hwyad yna? Na. Helo! Lle da chi? O, sgwniws dyn nhw fan hyn! Mwy ar diol ar fan hyn, Cadi. Mae'n i ffindio nhw. Da iawn, Leia! Di clywed nhw, maen nhw wedi ffindio rhywun, fi'n meddwl. O, mae un jyst yn dal fi nôl. Ffordd un, Gareth a Becca. Amdani. Yw'r cyntaf mas, boys. Ie. Reit, hwyl, nesa. Ha, ffordd, awn ni fyny ffordd un. lan. Maen nhw wedi dal ni. Leia Gaffi o'r bai, dwi'n meddwl, os o Jack a Caddy ben ei hun, sy'n nhw no way di dod ffordd Fysa nhw ma. byth di dod ma. Na. Fel bod hwnna'n lle rili da. Oedden ni? Jed, Hugh a Lloyd. Lle da chi? Ben ni'n dod i chwilio amdana chi. Mae'r shark yma, ddim yn licio siarad lot. Ddim yn gwybod... Camouflage, fe. Tri, dau, un, ewch! Mae'r gêm gyda'r inflatables wedi dechrau. A'r cuddio. Dwi'n meddwl bod Lloyd yn hapus iawn bod wedi dewis ar y hufen iân fath ma. O, na! O, na! Mae gen i deimlad. Ac un tîm allan yn barod. Da iawn, Leia! Jed, Hugh a Lloyd. Lle da chi? Mae'r gêm di dechrau, boys. Da iawn, Leia! Ti'n fe, falle mai ti o'n i angen, achos bydde Jack a fi di rhoi lan, bydde ni ddim wedi mynd yr holl ffordd rownd, ti'n meddwl. Ond digon o siarad nawr, achos mae'r cloc dal i dipio, a ni angen ffindo pawb arall. Mae yna fwy yn cuddio. Da ni'n dod i nôl chi. Reit, ni cyrraedd y pwynt yn y gêm. Mae Lloyd a fi'n gorau tynnu selfie. Da ni'n dweud y selfie clen iddyn nhw, da ni'n gyd rhaid dangos y coed yn y cefndir. Mae Evan sydd ar rhyw fath o... Mae o mewn efo ma, dwi'n meddwl. Boi grych. Boi grych. Ydych chi do, boi grych. Maen nhw literally, gan i weld, maen nhw lawr fyna.
Hew! Mae fatha bod rhywun di sefyll mewn ffordd ma. Da ni'n clywed Jack yn gweiddi, Leia'n gweiddi. Cadi mi weld yn helpu rhyw lawer. Ie, fel nes i sôn. Fi ddim yn mynd mewn. A Leia, Cadi a Jack just yn ffocw. Helo! Leia, fi'n meddwl bod nhw fan hyn. Mae Jack just yn fanna. A, falle bod e'n rhi agored mewn ma. A, dwi'n gweld Jack, dwi'n gweld Jack. Allai cael chi draw fan hyn, mae dy fi rhywbeth fi angen gweithio chi. Fi wedi bod eisiau gweithio chi am spel nawr. O, fi wedi ffindio roed y hyn! Bro nhw. Da iawn chi. Na chi'n di gweld Jed, na? Na. Siom. Mae'r gwaith cuddio yma yn waith bwynedig, so dwi'n meddwl bod Lloyd a fi'n neud yn nap bach fan. Ti'n gwybod beth, chi wedi clywed am nos da Q? Dyma nos da Hugh. Jed, mae gen ti 2 funud. Lle mae o ta? Ochr arall. O, na. Just bach o floda pink. Mae'r gyn mlaen. Fi sy'n mynd i ennill yn gweithio chi. Jed! Guys, chi'n rhedeg, chi'n mynd edrych. Maen nhw'n gwmpo mas nawr. Ni ddim yn tîm sy'n gwybod mas. 30 geiriad, please. Fforma. Dwi'n meddwl fforma. Jed! Lle wyt ti, boi? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wyt ti'n mynd i'r siarc? Bod hyn! Mae wedi ffleto, fi'n bod yn sister yna fe. Da iawn, Leia! 2 bwynt i Gareth a Becca yn y gêm yna. Hugh a Lloyd yn ennill 4. O, fi wedi ffindio roed y hyn! Ond, pwyntiau llawn i Jed. Guys, chi'n rhedeg, chi'n mynd edrych. O, Jed wedi ennill, da iawn fo. O, da iawn bawb, mannau cuddio gwych. Yn enwedig ti, Jed. A'r siarc. Ateb y cwestiwn mai fi, pwy oedd y cwmni gorau, y siarc neu Leia? Anodd gweud, ond yn lot fwy tawel gyda'r siarc. O, Jo, a boring. gad i fod. A boring. Digon o siarad. Oce. Mae'n amser rwan i gael y canlyniadau. Ar dop y sgorfwrdd, efo 61 o bwyntiau. Mae Hugh a Lloyd. Diolch, pawb. Yn ail, mae Jack. Siarc boi! Ar dderchog. Efo 52 o bwyntiau. Da iawn. Naw ti o. Ac yn ola, mae Gareth a Beca efo 48. Fi sydd ar weiler y sgorfwrdd. Ie? Wel, o le ni ar y sgorfwrdd. Mae rhywun yn sir. Ond ddim yn ragor, achos chi wedi cael eich dal am y tro yma. Chi drawd y rejects na. Ond cyn ni, mae amser i chi wynebu eich cosp. Hoffa chi, boys? Dyma'r scores cyn y ffeinal fawr. Ond nawr, y gawod oer. Wel, mae wedi bod yn bleser, ond does dim cuddio rhag y dŵr. Mae di bod yn bleser bod ar y tîm Elin efo Gareth, ac os dwi'n gorfod cael y socian, a le dwi'n cael y socian mewn hwla ni! O, mae'n calad, boys. Bydd plan, Lloyd. Ie, bydd plan, boys. Aw. Aw di fan ma? Lloyd i fi, mynd i chwilio am y tro gyntaf yn y gyfres. Be ma nhw? Cadi Beaufort. Eisiau ti o'r rig aled, ys e?